Helo, a chroeso i sesiwn 3 ar Gymdeithaseg, Dulliau Ymchwil Uwchgyfrannol. Yn y sesiwn yma, byddwn ni yn edrych ar Materion Moesegol. Nawr, moeseg mewn ymchwil, mae fe'n hanfodol. Mae moeseg yn mynd ar ddilyn ymddygiad y dulliau gweithredu addasg wrth gynnal ymchwil cymdeithasol. Nawr, mae'r British Sociological Association, y BSA, yn cyhoeddi canllawiau helpu ymchwilwyr i ddeall sut i ymddeol mewn ffordd foesol. Mae'r BSA yn cael ei adolygu'n gyson, a benir bob gwaith ymchwil ar y sail ei fod yn foesegol neu beidio. Mae'r BSA yn disgwyl i'r ymchwilydd osgoi iaith hiliol, rhywiaethol, asesu risg y perygl i ymchwilwyr a'r tesynau, a rhoi sicrwydd o gyfrinachedd ac osgoi manteision ar bobl fregus. Mae angen gwneud pobl ymwybodol i bod yn destun astudiaeth, fel y ganiatâd gael ei tynnu o'r data os ydyn nhw'n dymuno'r unrhyw adeg o'r ymchwil yma. Hefyd, dylai ymchwilydd gael cymwysterau sgiliau addas mwyn cynnal yr ymchwil. Dylai ymchwil hefyd fod ar gael i'r cyhoedd ar unrhyw adeg. Nawr, y 4 peth byswn ni'n dweud yn bennaf oll sy'n cael ei ddilyn yw'r caniatâd, cyfrinachedd, osgoi niwed ac osgoi twyll, sy'n hanfodol i bobl i ddilyn o fewn eu ymchwil nhw. Yn amlwg, mae yna risgiau moesegol ym mhob fath o ymchwil, a dyw e ddim wastad yn hawdd i gymhwyso codau moeseg ym mhob sefyllfa chwaith. Fel reol gyffredinol ar gyfer ymchwil gan fyfyrwyr, os oes cryn amheuaeth, mae'n well peidio gwneud yr astudiaeth yma. Nid oes gan bob dull cymdeithasegol yr un elfen o risg moesegol, ond mae ychydig o risg ym mhob un, oherwydd natur neu testun dan sylw. Wrth ofyn cwestiynau syml ond personol am berthynas rhywun ag eraill, codir pob math o beryglon na fydd yr ymchwilydd falle wedi gallu rhagweld, neu materion heb eu datrys, camdrin teuluol, neu ymyrryd mewn materion sy'n rhy bersonol i'w rhannu nhw. Felly, os o'n i ddechrau gyda y caniatâd gwybodus wel, gall gwaith ymchwil gyffroi rhai aelodau, yn enwedig os ydyn cael eu camarwain i feddwl y gall eu bywyd newid, neu os gwneud iddynt boeni am boeni mewn unrhyw fath o ffordd gwahanol. Mae'n holl bwysig i gael caniatâd y bobl sy'n cymryd rhan yn astudiaeth. Mae'n rhaid i gymdeithasegwyr bod yn onest am yr hyn maen nhw'n ymchwilio iddo, ar gyfer plant bobl gyda anawsterau dysgu, rhaid cael caniatâd o ffriant neu oedolyn sy'n gyfrifol am ofalu amdanynt. Yn amlwg, weithiau mae'n eitha anodd i gael caniatâd grwpiau cudd os chi'n gwneud ar sylwi cuddiedig, neu os yw'r pwnc yn un sensitif, so falle am rhyw cyffuriau neu am droseddu. Dyw pawb methu, fel ni'n gweud, yn gwneud y penderfyniadau yma wrth hun, so mae'n holl bwysig bod chi'n cael caniatâd o bawb. Mae caniatâd gwybodus yn creu problemau neilltuo i ymchwilydd sy'n gweithio sydd cuddiedig. Canllawiau moesegol sydd wedi cyhoeddi'n ddiweddar yn awgrymu dylai ymchwil roi cyfle i bobl sy'n cymryd rhan mewn ymchwil gael sesiwn debriefio. A'r cyfle wedyn i dynnu caniatâd yn ôl ar ddiwedd yr ymchwil. So, maen nhw'n datgelu ar y ddiwedd beth maen nhw wedi bod yn wneud, os maen nhw'n dal yn teimlo bydd ddim moyn cael ei ddefnyddio neu ddim cael ei gyhoeddi, maen nhw'n hawdd nhw i dynnu allan wedyn. Gan mai bobl sydd dan sylw mewn gwyddorau cymdeithasol, efallai bydd angen gofyn cwestiynau personol neu ar sylwi mewn sefyllfaoedd preifat. Felly mae pobl yn rhoi eu ffydd mewn cymdeithasegwyr. Gallen rhoi unigolion mewn sefyllfaoedd allai godi cywilydd arnyn nhw, neu niwed iddyn nhw. Ymchwiliad cudd, fel wedais i, mae rhai cymdeithasegwyr yn dal bod angen cynnal rhai ymchwiliadau cymdeithasol heb cael caniatâd. Cwbl o enghreifftiau i chi, Lord Humphreys yn 70au, Tea Room Trade, pryd nath edrych ar astudiaeth gudd o weithgaredd pobl hoyw. Astudiaeth Humphreys ymddygiad dynion hoyw mewn mannau cyhoeddus, yn enwedig toiledau cyhoeddus.
Ond dywed Humphreys mae'r unig ffordd o gael mynediad i astudio'r grŵp yma oedd trwy wneud e'n gydd. A hyd yn oed pe bai wedi caniatáu byddai debygol byddai dynion wedi ymddyn yn hollol wahanol. Felly mae nifer o dadleuon bod gwaith ymchwil Humphreys yn anfoesol. Ken Price oedd enghraifft enwog arall, a edrych ar astudiaeth ethnograffig, o gymunedau di-ymryste, endless pressure. Hefyd mae gwaith Price yn dangos y peryglon gall ymchwilwyr ei wynebu. Diflannodd pan oedd yn astudio y gangiau o droseddau yn Jamaica yn ddiweddara wedyn nath nhw ffindio'i gorff wedi olchi lan yn 1987. Felly mae yna berygl yn amlwg. Na'r cyfrinachau, mae rhaid i ymddygiad ac atebyn y bobl sy'n cymryd rhan bod yn gyfrinachol ac yn breifat. Pan mae'r adroddau'n cael ei gyhoeddi ar diwedd, mae'n disgwyl i'r bobl bod yn ddienw. Mae modd defnyddio enwau ffug, ond mae'n bwysig bod yr ymchwilydd yn nodi hyn mwyn sicrhau bod unigolion gyda'r un enw ddim yn ei adnabod mewn camsyniad. Mae'n holl bwysig bod y bobl sy'n cael eu holi yn gallu ymddiried yn ymchwilydd, yn enwedig os yw'r ymchwil yn ymwneud â phwnc sensitif fel trosedd neu rhyw. Mae cyfrinachau'n golygu bod rhaid i'r cymdeithasegwyr amddiffyn eu hunaniaeth y bobl mewn astudiaeth. Mae cymdeithasegwyr yn mynd bod ymatebwyr yn anhysbys. Gall ymchwilydd gymdeithasegol fusnesu neu ymyrryd y mywydau pobl a bod yn bersonol iawn. Mae yna enghraifft o hyn gyda mewn ymchwilydd ffeministiaeth. Mae ffeministiaeth yr enghraifft yn ymchwilio desydau megis aflonyddu rhywiol a materion cyfreithiol trais rhywiol. Liz Kelly wedi gwneud ymchwil rhwng 1990 ar drais lesbiaid yn erbyn merched eraill. Hynny, mae'r astudiaeth yn llai busnesu yn anhysbys oherwydd efallai na fydd y pobl yn dweud unrhyw beth preifat wrth ymchwilydd oherwydd bod perygl i hyn gael wneud yn gyhoeddus neu rhywun orlaen hyn yn ôl iddynt. Ysgoi niwed, na'n amlwg mae hwn yn un hanfodol i wneud. Mae'n holl bwysig bod neb yn cael ei newidio'n gorfforol neu'n feddyliol yn ystod neu ar ôl cynnal ymchwil. Er enghraifft, wrth ymchwilio mewn iechyd meddyliol ac mae'r ymchwilydd yn darganfod bod unigol yn cael ei camdrin, lle i ddadlau bod efallai angen dod â ymchwil i ben mwyn sicrhau bod yna diogelwch yn cael ei roi i'r person yna yn amlwg bod nhw'n cael ei roi mewn i sefyllfaeth beryglus hwnna a bod nhw'n fregus iawn. Twyll. Nawr, twyll yw un o'r materion moesegol mwyaf pwysig, a yw'n iawn peidio dweud wrth bobl eu bod yn cael ei astudio. Wel, os bydd pobl yn ymateb i ddulliau meintiol, mae'n sy'n gwmwl ymwybodol eu bod yn destun astudiaeth a gallen dewis peidio ac ateb cwestiynau neu gymryd rhan gan wybod yn union y beth maent yn ei wneud. Gelwir hyn yn ganiatâd gwybodus. Mae gan ymatebwyr yr hawl i wybod beth maent yn ei wneud ac mae ganddyn hawl i beidio a dygelu gwybodus os ydyn dewis gwneud felly. Nid yw hyn wastad yn bosibl gyda cymdeithasegau ansoddol, felly na fydd pobl yn ymchwil yn naturiol o wybod eu bod yn cael eu gwylio. Nod cymdeithasegwyr yw gweld sut mae pobl yn ymddwyn mewn amgylchiadau arferol. Mae hwnna'n gwneud yn amlwg yn fwy ddilys. Felly, efallai bod elfen o dwyll mewn dulliau ansoddol weithiau. Efallai nad yw pobl yn ymwybodol eu bod yn destun astudiaeth ac efallai na fydd eisiau gael i eraill gael gwybod am ei amddygiad neu credywau personol. Felly mae twyll yn broblem i unrhyw un sy'n defnyddio ethnomethodoleg. Os yw'r ymchwil yn datgelu bod yna'r sylwi, ni fydd pobl yn rhoi caniatâd neu bydd yn ymddwyn yn annaturiol wedyn ac amlwg mae hwnna'n cael effaith ar dilystrwydd yr ymchwil. Pethau i feddwl am wedyn, allwch chi wneud hwnna amser eich hunan, pam bod gan bob math o gymdeithaseg elfen o risg moesegol, pa ddulliau cymdeithasegol sy'n risg moesegol mwyaf, beth yw'r gwahaniaeth rhwng cymdeithaseg a newyddiaduraeth, a restrwch y problemau moesegol sy'n gysylltiedig ag ar sylwi. Yn amlwg, os mae cymdeithasegwyr yn torri rheolau, mae angen cyfiawnhau i torri rheolau yna. Mae nifer y cymdeithasegwyr yn dadlau bod modd cyfiawnhau torri neu addasu rheolau moesegol os yw'r data sydd wedi cael ei gasglu
yn debygol o ddod o budd i'r gymdeithas. Enghraifft, ymchwilydd cudd, neu ymchwiliadau cudd, mae rhai cymdeithaseg yn dadlau bod angen cynnal rhai ymchwiliadau cymdeithasol heb gael caniatâd, a bod angen i ymchwilydd honni bod nhw'n rhan o grŵp arbennig er mwyn cael y cyfle i astudio nhw. Cwbl o bethau nawr te gweithgaredd allwch chi wneud fan hyn yn eich amser eich hun, a na i rhannu'r atebion gyda chi hefyd, ond jyst rhywbeth allwch chi ystyried yw hwn i wneud wrth adolygu. Felly, mae'n ymchwilydd yn dymuno cynnal astudiaeth ddehongliadol i ddarganfod pam mae tatŵs a thyllau yn y corff, piercings, yn boblogaeth ymysg pobl ifanc heddiw. Mae'n bwriadu mynd i'r dref a defnyddio dull samplu bwriadus i ddewis pobl sydd â tatŵs amlwg iawn, gan ofyn iddyn nhw esbonio pam mae ganddyn nhw tatŵs mor amlwg. Pa ystyriaeth moesegol dylai'r ymchwilydd ei ystyried? Felly, mae chi'n meddwl am amddiffyn yr ymchwilydd ar sampl sy'n cael ei astudio rhag niwed, oes na sensitifrwydd, cyfrinachedd, cyd-tynnu gwybodus am bod yn agori niwed, anghysbysrwydd neu preifatrwydd, er hawdd yn ei nôl. Beth byddech chi'n nodi ar bwys yr is-deitlau yma? Okay. So, amddiffyn yr ymchwil ar sampl sy'n cael ei astudio rhag niwed. Wel, a yw yn bosibl y bydd y pobl yn flin neu'n anghwrtais o ymateb i'r ymchwilydd, falle bod nhw ddim yn really moyn datgelu pam bod gyda nhw unrhyw fath tatŵ. Sensitifrwydd, a yw pobl wedi newid eu meddwl am tatŵs, ac a ydyn nhw'n teimlo falle'n hunan ymwybodol o'r tatŵ yma. Cyfrinachedd, a fi pobl am drafod rhywbeth mwy bersonol gyda dieithryn, falle bod tatŵ'n meddwl rhywbeth yn nhw, falle bod yn gofeb i rywun. Dyna cyfweliad gael ei gynnal mewn lle cyhoeddus. Hwna'r peth hefyd eitha mawr o'r cwestiwn yma, yw bod e ar y stryd yn y dref. Cyd-tynnu gwybodus y bod yn agori niwed, wel, a yw'r ymchwilydd yn bwriadu gofyn i bobl a ydyn nhw'n dymuno bod yn rhan o'r astudiaeth. A oes gai rai o'r sampl problemau iechyd meddwl, neu ydyn nhw'n agori niwed mewn ffyrdd eraill. Tatŵs coffa, falle fe nes i ddysgwyd. Preifatrwydd, sut fydd yr ymchwil yn darparu gwybodaeth am bobl? A wedyn, ydyn nhw wedi cael caniatâd gwybodus ar bobl? Os gyda nhw'r hawl i dynnu nôl? OK, so cwestiwn 10 marc bydd yn fwy tebygol o gael gyda moeseg. Dim i ddweud na allwch chi gael 1 marc, ond o edrych ar cyn papurau, mae yna 10 marc yn eitha boblogaeth i'w wneud gyda moeseg. Y ffyrdd o ateb hwn te, so ydych chi'n dewis 2 brif bwynt yn unig, ond sicrhewch eich bod yn esbonio nhw'n llawn. Rhowch enghreifftiau o astudiaeth neu waith cymdeithasegol. Cofiwch mae rhaid mae hwnna'n hanfodol yn papur 1a2. Mae angen chi ddefnyddio cysyniadau, so cymdeithasegol methodoleg, DDE-CC. 10 marc, 10 munud, 2 bargraff, 1 am bob pwynt. Okay. Nawr te, os ydyn ni edrych ar hyn. Cwestiwn gorfodol de, deall terfysgoedd 2011. Ym mis Awst 2011, torodd terfysgoedd allan ar draws Lloegr. Er mwyn sicrhau data ansoddol, cafodd prosiect ymchwil mawr ei gynnal dros gyfnod o 3 mis. Cafodd cyfaliad lle strwythedig ei cynnal gyda 270 o bobl draws Lloegr, oedd wedi cyfaddau bod wedi cymryd rhan yn yr ysgol 2011. Y cyfweliadau yn para rhwng 40 a 90 munud ac yn canolbwyntio ar weithredoedd teimladau a chymellion y rhai oedd yn cael eu cyfweld, os iddyn nhw gymryd rhan yn terfysgoedd. Er mwyn ysgoi tuedd, cafodd cwestiynau niwtral pen agored ei gofyn, ac oedden nhw'n sicrhau bod tîm ymchwilwyr yn gwirio eu dehongliadau yn ddiweddarach. Fodd bynnag, mae'r ymchwilwyr yn cydnabod bod ymchwil ansoddol blaenoriaeth terfysgoedd gan Treadwell yn 2012 wedi dod i gasgliadau gwahanol.
So gan ddefnyddio deunydd yr eitem a gwybodaeth gymdeithasegol, esbonwch 2 fater moesegol posibl y gallai cymdeithasegwr ei wynebu wrth gynnal ei hymchwil. Felly, cwpl o bethau allan ni ystyried fan hyn, okay? Cynnwys yn eich ateb chi, wel, cynnwys dangosod hwn, dyma bydde pobl yn awgrymu o cybac. Egwyddorau moesod, felly credowe mae'r hyn sy'n dda drwg sy'n lliwio'r ymchwil. Canllaw moesegol BSA, dyle'r ymchwil ymdrech i ddiogelu buddiannau pobl sy'n cael ei astudio. Penderfynu p'un ai'r ymchwil i'r wedd chweil a bod y lle'n addas i'r pwrpas. Dylai cyfnogwyr gael yr hawl i breifatrwydd cyfrinachedd a bod yn ddienw. Ni ddylai niweidio cyfnogwyr yn gorfforol nac yn emosiynol. Dylai gofyn i gyfnogwyr roi cyd-destun gwybodus mwyn osgoi twyll. Ni ddylai ymchwil roi ei hun mewn perygl, goddef, gweithgareddau, anghyfreithlon na bod yn anones i rai sy'n destun ei ymchwil. Yn amlwg bydd yna cyfeiriant i'r eitem. Chi'n gweld y cynllun marcio fyna, so 6 marc am A1, atebyn dangos gwybodaeth dilyn fanwl o ddamcaniaeth, a 4 wedyn eich cymhwyso dehongli yw hyn wedyn, eich chi'n gallu cwmpasu eich syniadau chi. Felly, mae'r eitem ar y ochr chwith gyda chi fan hyn, okay, jyst i chi cael i ddilyn hwnna wrth ni edrych ar yr enghraifft yma. Yn ôl British Sociological Association, so yn amlwg, mae person wedi cyfeirio at y BSA yn syth. Un mater moesegol sydd angen ystyried cyn gwneud gwaith ymchwil yw eich bod yn derbyn caniatâd. Felly bydd yn marc am hwnna, y bobl sy'n cael ei ymchwilio. Mae disgwyl y cymdeithasegwyr cadarnhau bod y bobl sy'n cael ei ymchwilio yn deall cysyniad yr ymchwil a risg o niwed gan effeithio arnyn nhw. Cael weld wrth darllen yr eitem bod e'n bwysig i sicrhau dealltwriaeth yr ymchwil a ran yr ymchwilydd ac yn pwysleisio nod yr ymchwil gan fod y thema trafodol yn un sensitif sy'n cymryd gweithredoedd anghyfreithlon. Yn yr eitem, ymchwilydd y Tirfysgod 2011, bydd posibilrwydd y gwestiynu amharu ar deimladau ymchwilydd oherwydd pwnc sy'n cael ei trafod gan achosi niwed emosiynol neu achosi yn teimlo anghyfforddus o ganlyniad i difrifoldeb y pwnc, Fel ymateb i hyn, rhaid i ymchwilio ofyn am y gallu i trafod y thema yma gyda cyfnogwyr. So eto, mae yna ffocws ar caniatâd fe'n a bod yna elfen o sensitifrwydd oherwydd y pwnc. Dyna pam bod e mor bwysig cael y caniatâd yna. Mae'n ymlaen wedyn i roi enghraifft i ni fan hyn. Mae tirwn trên enghraifft ymchwil gymdeithasegol cafodd ei gynnal gan Lord Humphreys, sy'n na chafodd y cyfnogwyr llais dros Gymru rhan yn ymchwil, neu beidio. Hyn, Dyneddydd Humphreys dull ar sylwi, felly ni ofynnwyd am ganiatâd gan y dynion astudiwyd, a nad oedd yn wedi cael gwybod am amcanion yr ymchwil. Nid oedd yr ymchwil, sori, fi wedi colli lle fan hyn. Nid oedd yr ymchwil yma'n ethigol iawn oherwydd nad oedd y dynion yn gwybod ei bod yn cael ei astudio a gallen ni newidio'r unigolion. Bydd ymchwil yr eitem yn anilus i raddau gan fod yna canfyddiadau gwahanol i rhai ganfwyd yn wreiddiol, so mae'n mynd nôl i'r eitem fan hyn. Gan wneud hyn, na fydd yn bosibl all adrodd yr ymchwil mwyn derbyn un atebion oherwydd ei fod yn ymchwil sy'n casgu data ansoddol. Wedyn, yr ail fater, bydd hi'n argymell bod chi'n gweud y mater cyntaf neu'r ail fater, fel bod y rholwr yn gallu dilyn eich ateb chi a strwythur chi'n glir, yw cyfrinachedd. So mae'n sôn am preifatrwydd, cyfrinachedd y cyfrinogwyr yn hollol bwysig yn ystod yr eitem gan bod trafodiaethau weithredoedd anghyfreithlon, so bod e'n dod â derfysgoedd i fewn bod hwn yn rhywbeth anghyfreithlon sydd wedi digwydd. Bydd bosibl oedd o'n niwed mawr unigolion os yw'r hunaniaeth yn cael ei gyhoeddi gyda risg o wynebu gosb cyfreithlon. Os yw'n ymchwil yn cytuno i gadw manylion personol yn cyfrinogwyr yn breifat a rhoi ffug enwau, gallai hyn ymddiriaeth yn yr ymchwil sy'n cyrraedd perthynas ac yn cyfnogiad y cyfnogwr. Golyga hyn bod y data'n fwy dilys oherwydd bydd y cyfnogwr yn llai debygol o ddangos tuedd. Yn ogystal, yn ystod ymchwil Dick Hobbs roedd cyfrinachedd yn hollol bwysig i lle cyfeirio droseddwyr oedd wedi cyfadde i ddelio cyffuriau. Felly mae yna 2 enghraifft yna sy'n rili dda i ddangos ymwybyddiaeth ehangach i ddehongli'r cwestiwn yma ac i edrych bod yna cyd-destun. Byswn ni yn gwobrwyo'r ateb yma gyda 10 allan o 10. Mae yna ffocws clir 2 pwynt eitha clir. Mae yna gyfeiriant i'r eitem a mae yna waith gymdeithasegol.
Felly gobeithio hwnna wedi rhoi rhywbeth o syniad fwy ddwys i chi am foeseg, a gallu nawr mynd ati i adolygu yn fwy ddwys i'ch hunan. Diolch yn fawr.